One, ano, Bebe. tagalan mo ah. Tagalan mo, tol. Lakasin ka niya sa bundok niya. Yes! Sabi mo, watas mo eh! Kanyang so, what do you smile? Why don't you smile? Ay, sinagbo ka, tignan mo to. Bakit ito? Walay ko naman ang hey! Walang ilaw, tol. Dito kayo. Damdamalitan, nakadupalita ko. Tol, James Lol! Ang ina, gago to. Medin! Katon, maybe ko tol. Pitang ko lang. Gago ka. Maybe ko to. Yung feeling heart trap, tol. Feeling high trap na, tol, para iba. Kitwag na kasi yan, tol. Feeling heart trap na. Naman eh. Naman ni Kit, tol. Bakit tol? Regel, yung kapilang tol. Feeling hard trap na, tapos gaganyan kayo, tol. Feeling hard trap, tol. Paano ba? Tol, may yuki ako. Tol, hard trap look. Danon. Hindi ka lang, tol. Kung ikaw ang lumabas. Oo nga, tol. Kami pa gusto mong gawin eh. Tulungan ka lang. Nakapisto eh. Photographer ka lang kami, modelo. Gago na si Danon. Oy, tol.